Абхазские негры ӕмӕ Малая Родина. Киностудитӕ Нарт Арт ӕмӕ кинематографист фыццаг хатт сӕ документалон кинонывтӕ равдыстой Дзӕуджыхъӕуы кинойы хӕдзары. Премьерӕмӕ ӕрбамбырд сты киноисӕн сфӕлдыстадон къорды ӕппӕт архайджытӕ. Режиссер Максим Самарин, Туаты Тимин ӕмӕ Бзарты Вероникӕ. Уыимӕ се сфӕлдыстады хъайтартӕ Мишель Рено ӕмӕ Роальд Каупуш. Абхазские негры киноныв у негроидон къорды тыххӕй ӕвдыст цы цӕуы Кавказмӕ куыд бафтыдысты, уый тыххӕй. Уӕдӕ Малая Родинӕйы та ирдӕй равдыстой райгуырӕн бӕстӕйӕ дард ран амонд ссарӕн ис ӕви нӕ, уый. Политолог ӕмӕ кинорежиссер Мишель Рено Гӕстӕнты у Францийӕ. 15 азы архайдта, цӕмӕй Уӕрӕсейы граждандзинад йӕ къухы бафта. Рольд Каупуш та райгуырд Латвийы. Ныртӕккӕ у Алагиры хъӕды техникумы ахуыргӕнӕг. Ирыстон нымайынц сӕ хӕдзарыл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс райстой Уӕрӕсейы культурӕйы министрадӕй. Взаимное отношение с Максимом, режиссером, понятно было. Немного он нервничал в начале. Ну, видимо, как сказать, он младше меня, может быть, скажем так, по-кавказски говоря. А так, думаю, быстро он меня понял, я быстро понял тоже его опасения, его вообще намерения, желания, интересы, направления. То есть мы, как две киношники, друг друга поняли быстро. И все было замечательно. Вот первая реакция, смотрел фильм с доброй улыбкой до конца. Почему, за что? Вот чем Осетия заслужила вот такую любовь этих двух уникальных людей? Вот фильм такая, знаете, отраженная такая тема вот об Осетии. Не в лоб, а через героев.